If I'm appointed for this position, I know that I will bear the enormous responsibility of ensuring that the institution remains strong. Ujudge Mandisa Maya uthi uza kunika umfutho ozinzo kwaye adale intembeko yoluntu kwicandelo lezobulungisa xa etyunjwe njengejaji eyintloko. Amapolisa aseMpumalanga anikezele ngezixhobo zokuncedisa neqonga loluntu elilwa ulwaphulo-mthetho. Bhotani Mzikantu namhlanje livunyiwe idinga sikuphakela indaba ngolwimi lwesiXhosa singaphosanga maseko masinirhabulise kule bhekile yasemini nje. Ujudge Mandisa Maya olisekela jaji eyintloko uthi angakwazi ukuba ijaji eyintloko yeli kuba esisikhundla sifuna ijaji ezakunika umfutho ozinzo kunye nokudala intembeko yoluntu kwicandelo lezobulungisa. Ujudge Maya nongumgqatso ekuphela kwakho ochongwe ngumongameli Cyril Ramaphosa kwesisikhundla sejaji eyintloko uvele phantsi kwesigaba sokuqala sodliwano-ndlebe sekomishoni yenkonzo zobulungisa eRhawutini. Sihlandlo sesibini uJudge Maya jikajikwa ngemibuzo ukuhlola isakhono sakhe kwesisikhundla. Kuba nakubeni waphumelela kwisihlandlo sokuqala, umongameli Ramaphosa watyumba uJudge Raymond Zondo njengejaji eyintloko. Le nkqubo yokuvavanya kwezakhono yinxalenye yofakano-milomo elithuba lokuba uJudge Maya adandalazise injongo nombono wakhe ngecandelo lezomthetho kweli. Ephulumbethe uJudge Maya ugxininise ukubaluleka kongathathi icala, ukuzimela geqe, ukuzimisela, ukuphenduliswa ngezenzo nokubambisana kwabezokulungisa. As I said during my last interview, our country has suffered a lot of upheavals in recent times and faces many serious challenges. So the need for an impartial, independent, effective, accountable, responsive, and cohesive judiciary has never been greater. If I'm appointed for this position, I know that I will bear the enormous responsibility of ensuring that the institution remains strong, retains its integrity, and firmly executes its role of protecting and promoting the Constitution and the law, so that our country, especially the poor and most vulnerable members of our society, are guaranteed access to justice. UJudge Zondo oyijaji eyintloko uza kuthatha umhlala-phantsi ngo-August. Liqhotyiselwe ukulwa ngokuchasene nolwaphulo-mthetho iqonga lezokhuseleko loluntu laseMpumalanga. Amapolisa ephondo anikezele ngezithuthi iimpahla ukwenza ukuba amaziko afikeleleke. Iziganeko zobundlobongela obusekelwe kwisini, ukubulawa kwanodlwengulo ziyanda kweli phondo. Amapolisa athemba ukuba eli qonga liza kunceda ukuthintela ulwaphulo-mthetho. Ukhuseleko loluntu luhlala luyinto ephambili kumapolisa kwaye intsebenziswano yabo noluntu kokona kubalulekileyo. Iqonga lokhuseleko loluntu libeka iliso kwindlela amapolisa asebenzisa ngayo izixhobo zawo ukujongana nolwaphulo-mthetho. Njengobekise emathaveni esiba aba-modern ma-police station, abanamapolisa, timoto lesinatu tibancane kakhulu. So makunebugebengu ngala nangala bayaphutha kufika kusini. Bese lokwenda umphakathi bese uba nolaka wangathi awuserviseke kahle. Kodwa ke nasithola insita letiba khona sitawukwathi kusebenza sibambisane nemaphoyisa sengomphakathi ukuze ubugebengu buphile buphele kube khona ukuthula nokuhlala kahle emphakathini. Likwaxhalabe ngobundlobongela obusekelwe kwisini, ukubulawa nophango. The issue of gender-based violence is very serious in our province, whereby a man is killing his wife in front of his child, so that must come to an end. Amapolisa ephondo nawo axhalabile nalapho echithe izigidi ezintathu zerandi ukubonelela iqonga lezokhuseleko loluntu. We are confronted with crimes such as rape. We are confronted with crimes such as murder. And without the CPFs, we are not going to make it. We are counting on them to give us that information. So they are becoming our most stakeholder. Kungoku nje iqonga lezokhuseleko loluntu lisebenzisana namapolisa.
Ukwehla kokufumaneka kwamaqonya kubeka emngciphekweni indlela yokuziphilisa kwabahlali kwingingqi ezithile, ngokunjalo kugrogrisa ukufumaneka kwento etyiwayo kwabanye. Amaqonya atyebile zizakhamzimba yaye uninzi luziphilisa ngokuwathengisa, kodwa asemngciphekweni wokunyamalala kuphele nya ngenxa yokuguquguquka kwemozulu, uvuno olungenamgqaliselo, ukwanda kwabantu nokusetyenziswa kwawo ngokugqithisileyo. Andla amaqonya afumaneka kumazantsi eAfrika yaye angumthombo okutya ekwathengiswa ukuza nemali kwezinye iingingqi zasezilalini, kodwa ngenxa yemiba efana namaqondo obushushu aphezulu aquka uguquguquko lwemo yezulu, ukufumaneka kwawo kuxhokrekile. Ugqirha James Sekonya weDyunivesithi Nelson Mandela uthi ayagecwa amaqonya kwilali akhuliswa kuzo ukwakha izindlu, futhi abanye basebenzisa indlela ezingalithabatheli ingqalelo ikamva xa bevuna. Disappearance at certain places in some woodlands. So that is definitely happening. Ukuxhokreka kwamaqonya kweli kwenze urhwebo lokuthenga eBotswana, eZambia naseZimbabwe lavuleka nangona amaxabiso ephezulu. uEmmanuel Matli othengisa amaqonya eRhawutini noqhube ushishino lwakhe iminyaka esixhenxe uvakalise ngelithi i-20 litre yamaqonya ibimxabisa i-350 kodwa ngoku imxabisa i-1,500 nanjengoko erhweba eBotswana. Uphuthi Kabasa naye uqhube ushishino lwakhe iMopani Queens ukusukela ngo-2019 uvakalise inxaleko yakhe. It's been very bad. The biggest is that I don't have stock. I don't have the main resource that we trade. It's not there. Basa uthi abarhwebisi baseBotswana nabo bayaxhokreka ngoku amathemba wakhe aseNamibia nanjengoko iNamibia ivakaliswe njengebenesifuno kwekaTshazimpunzi ukutsho ngo-April. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo leYouTube uthi SABC Indaba Zesixhosa kwinqaku lokuqala sithe. Ujaji Mandisa Maya olisekela jaji eyintloko uthi angakwazi ukuba ijaji eyintloko yeli kuba esisikhundla sifuna ijaji ezakunika umfutho ozinzo kunye nokudala intembeko yoluntu kwicandelo lezobulungisa. Ujaji Maya nongumgqatso kuphela kwakho ochongwe ngumongameli Cyril Ramaphosa kwesisikhundla sejaji eyintloko uvele phantsi kwesigaba sokuqala sodliwano-ndlebe sekomishoni yenkonzo zobulungisa eRhawutini. IVaal University of Technology zakusingatha ingqungquthela yotyalo-mali kwanomnyhadala wemiboniso bhanyabhanya ngolwesine umhla wama-23 kule nyanga sikuyo. Kokokuqala oomakhwekhwetha kwezemiboniso abaphuma kumazwe beza kungqundana kuwongwa khona iqala lomdlalo weqonga estudio sinayo imakhwekhwetha kwezemiboniso bhanyabhanya unjingalwa ndiyavuya kakhulu kuba apha. Khawusichazele yintoni eyona njongo yalo mnyaka? Umnandi ukuba siconnecte namanye amazwe ukuze sikwazi ukuthi si-improve i-situation yalapha yama-films. So sinabantu abavela phesheya abazoza apha bazosiza zokuxhumana, sikwazi ukuxhasana, sikwazi ukusebenzisana kahle. Ingaba loluphi uhlobo tyalo bani za kulifumana ngokusingatha lo mnyhadala? Sithatha namakhampani amaninzi eHollywood, big studios ezifana no-Sony, Disney, ukuba basikwazi ukuthi basebenzisane nabo, and kwakhona nalabo abalapha eAfrika abase Nollywood Nigeria. Ingaba ngabaphi osaziwayo abantu abanokubalindela kulo mnyhadala? Abaninzi andokwazi ukubabiza ngamagama ngenxa yama what do they call them, non-discretionary, but
Qaqile kokuba kuzoba khona abantu actors that will be coming from New York or Los Angeles nase Atlanta. Ingaba ke ngoku Professor zikhona na izicwangciso zokuba kwaminyaka le? Uzoba into ezoyenzeka annually, and siyathemba kokuba will involve a lot of our local artists, our local actors. Sizokwazi ukuba sixhumane futhi nama that are existing here ukuze sikwazi ukuthi sisebenzisane siphumele sinikeze si create ama jobs senze nemisebenzi ibe khona for abantu bakuthi. Sibambe ngazibini kwenje ngalwazi. Babasebenzi nabaqeshwe inkampani yezothutho lwenkunkuma phansi kwesixeko saseRhawutini bathi baneminyaka ephakathi kwemihlanu nelishumi bephangela apha kodwa Khothemba lokuba lungaphela msinyane olugwayimbo lwabasebenzi benkampani yakwa-Pick It Up kwingingqi ezohlukeneyo zaseRhawutini. Sele iveki yesibini ngoku luqhuba olugwayimbo kwaye abaphathi nabasebenzi abade bafumana izisombululo zale nyewe. Abasebenzi bathi khange baqeshwe kwizithuba zemisebenzi nebezikhutshwe kutshanje. Ngoku bafuna impendulo kumasipala. In terms of experience, the number of years which they've been working hand in harmony with peace, with Pick It Up, it demonstrates that Pick It Up enjoys their service. Umbutho wabasebenzi iDemocratic Municipal and Allied Workers Union of South Africa nayo ithi umasipala makakhe ayicacise ukuba ulandele nkqubo zini ngelixa kuqeshwa kwizithuba. Bathi bakulungele uyokugagana kwiinkundla zamatyala xa bengafumanisa ukuba zikhona izinto eziphuma ecaleni ngelixa kuqeshwa. Lo mbutho wabasebenzi ukholelwa ukuba bekumele ukuba kuqeshwe abasebenzi kudala besebenzela le nkampani. If we can just get maybe 2 or 3 people who were solicited to pay, because now we know of others that we cannot mention now. We just want to make sure whose children are part of the people who were in the interviews. Nangona kunjalo, inkampani ka-Pick It Up ithi abawazi nokuwazi kwalo mbutho weDemawusa nonamalungu angaphaya kwama-2,000 kwaye baphika bamentla ukuba abasebenzi abakhange bajongwe kwezi zithuba ngelithi abakhange bafikelele kwimiqathango efonekayo. Why, if they possess the experience, there's a criteria that was followed, set up. You might have experience. One of the conditions or criteria that was there. You'd have to have a matric certificate, is one of them. U-Pick It Up baxhobe ngengalo yomthetho nalapho abakwantsasana bengxange kuwo onke amazibulo ale nkampani. Ngoku masiphosa amehlo kumaqabantshintshi ezithe zaqaqamba kwihlabathi siziqale eNgilani. Umqumrhu ladiza amahlebo omkhosi waseMelika uhlasela i-Iraq ne-Afghanistan kwishumi leminyaka edluleyo nowaziwa nge-WikiLeaks ubhuncile didinjela ukusuka eNgilani. The judges reached the right decision. The United States should read the situation now. Now is the moment to do it. Ajigwebe ngecala lakhe uqiniseke iMelika kufuneka iqinisekise ukuba ayizukumgqithisa amafu xa enokulahlwa lityala. Uhlala kwabafileyo wekumkani yamangesi uCharles III nendlovukazi uCamilla kwisibhedlela kumkani buyele kuxanduva lwayo emva kokuthabatha ikhefu ngenxa yempilo enkenenkene de onokrwuzana bacinga ukuba ulandulele eli limagada ahlabayo. برو دست علی به همراه. قاقاتا ingezili gobe iminqo
yokugqibela kumongameli Ibrahim Raisi nobegaqele ukusithabatha intambo zolawulo kumongameli Ayatollah Ali Khamenei. Usutywe ligongqongqo lokufa emva kokuntlitheka kwenqelontaka emaqagaleni ase-Azerbaijan nathwaxwa imozulu emaxongo. Xa siqwela ingqokoqo eJapan, abaphandi bathemba ukuba itsha abalivelisileyo liza kunceda abantu behlisele umthamo wetyuwa emizimbeni yabo, thaza ukutya okunempilo. Uthi xa usika ukutya okunetyuwa eninzi, elicephe lidonsela kulo liqhathe ulwimi lwakho ngokungathi yevakala kwaye lisebenza ngebhetri. Icephe lithengiselwe izigidi zabantu kwihlabathi liphela kule minyaka 5 onqololo. Sentsuku zatywala kubanjwe unyulo kweli amaqela ezopolitiko amaxhaphetshu esiza neendlela zogaya inkxaso abonakala eluntwini nakumaqonga onxibelelwano. Njengesiqhelo sinentatheli ezobuchwepheshe uSandile Hlangani nesiza kumngcambazisa ngalomba. Sandile, sikwamkele. Siyabulela. Akusentsuku zatywala kubanjwe unyulo, ingaba ngawapha amaqela ezopolitiko abonakala kakhulu kumaqonga ezonxibelelwano kwaye ingaba ngawapha amaqhinga ewasebenzisayo? Izinto zimbini ezenzeka ku social media. Okokuqala nje okubalulekileyo ukuba kukho lento kuthiwa i-controversy. Yilento ke itsala umdla kumaqela ezopolitiko, itsala umdla nasebantwini ngoba aba bantu aba bazi politicians bathetha izinto ezingaqhelekanga nezothusayo. Okwesibini, isizathu esibantu bayenze lento kukuba bafuna ukususa lento kuthiwa i-attention from ezinye political parties. Attention ijongane nabo bakwazi ukufumana lento kuthiwa yi-media coverage, bathethe ezi zinto bafuna ukuzithembisa ebantwini. Amanye amaqela kayayenza lento ngempumelelo. So amaqela esiwabonayo amaninzi bangamaqela afana ne-ANC, i-DA kwakunye ne-EFF. Enye yezinto eyenza ukuthi sibone la maqela kukuba wona ayingomaqela amancinci ngento ethi ke noko wona anayo inkxaso mali ngoba ukuthi ube ku social media uphinde futhi usebenzisa into kuthiwa i-stadiumology okanye wenze irally ezistadiums, kufuneka noko ube nayo imali onayo epokothweni. Okwesithathu okanye okwesibini ke abanye abantu esibabonayo ngaba bantu kuthiwa zi-independent candidates. Into ebangela bamabeke ku social media kukuba sele beqhelile kakade uba ku social media, yinto abayaziyo bhetere xa ubakomparisha ne-political parties. Into ebangela uba ungababoni ke kwi-rallies kukuba ba-independent kwaye abanayo lento kuthiwa imali. Amanye amaqela ke afana amaqela amancinci ke afana ne-Rise Mzansi, into eyenzekayo kuwo kukuba asemancinci wona but ayafumaneka ku social media ngenxa yenkxaso yabantu abatsha abayifumanayo. Amanye amaqela ke asakholelwa kulento yezistadium kuba kukho ii-benefits ezifana nento kuba abantu bayakwazi ukuwalka okanye ukuhamba baye kwizistadiums. Kuba khona lento kuthiwa ke yi-economic benefit xa kuthiwa ke kuyiwa ezilokishini. For example, iirali ezibanjelwa kwizistadiums ezifana nomaSoweto, abantu abaninzi okanye oomama bayakwazi ukuthengisa phaya. But ii-benefits zika-social media kukuba kukho lento kuthiwa yi-engagement. Abantu bakho bayakwazi ukubuza imibuzo kule nto kuthiwa in real time, ukwazi nawe uphendulana nabo, especially xa usenza le nto kuthiwa yi-live. Okokugqibela ke enye into ebalulekileyo ku-social media le nto yokokuba kuthiwe yi-data. Abantu abaninzi ke bajonga okanye i-political parties ezininzi bajonga le nto kuthiwa ithini i-behavior lo mntu ndidila nayo, utya ntoni, zeziphi i-restaurant ahamba kuzo. Based on ezo zinto ezo ke umntu oyi-politician uyakwazi ukunikeza le nto acinga fana uba uyayideserva. Simambi ngasibini kuwe Sandile. Camako. Uhlanga lopha ngokuphindwa nto zakuthi sithi xa kuloo ndawo kanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa. De kube lilixa elizayo kamnandi.